Saluton al ciui, Jan Vincent, au babelis moi, kai la tria episodio en citiu servilo. Mi estas nun en mia propra domo, kiun mi facte construis mem. Kai mi, char mi volis esti pli proxima al mia patrino kiu nu estas en ĉi tiu servilo por ke mi povas helpi ŝin kaj tial plu kaj jen mia domo ĝi estas ĉi tiu estas proksimume la plej bone kiun mi povas fari sed mi supozas ke ĝi sufiĉas kai kai mi volis construi sub aquan parton sed mi pensas ke ĉi tio ne estas ĝi ne estas sufiĉe profunda la akvo ne estas sufiĉe profunda ĉi tie do eble mi faros alian parton de la domo malantaŭ ĉi tio do en tia direkto kaj tiam konstruos sub aquen do sed mi verŝajne ne faros tion en ĉi tiu video. Okay. Nu fakte konstrui ion postulas mian tutan atenton, mi pensas. Mi kiel vi povas vidi, mi nun estas tre proksima al la domo de mia patrino. Mi ne pensas ke ŝi ja faris pli bonan plankon nun, sed ŝajnas ke ŝi ne faris multajn aliajn plibonigadojn, mi supozas. Okay. Sed mi estas sufiĉe da tempo ekde mi lasta tempe simple trakuris la servilon kaj la la specife la la travivo komenceo, mi supozas. Do mi supozas ke mi simple faros tion. Mi ja vidis la plej parto de la servilo per la filmetoj de Vanege, kompreneble, sed ne mem. Do mi simple trakuros kaj okay, do ĉi tio estas la dometo de Casalea, kiu ne nun, sed ofte estas surrete ĉi tie. Okay. Do mi supozas ke ĉi tie mi pensas ke ŝi estas ŝi, sed mi ne certas. Do ri povas konstrui alian parton de la dometo sube, ĉar jam estas spaco por tio. Tie estas la biblioteko, mia domo. Fakte ne estas tro malbela aspekta de ĉi tie, mi pensas. Estas mi ne certas. mi devos ancora pli beligi ĝin, sed mi ne scias ĉu mi povos. Okay. Do
mi forgesis chi es domo ci tio est tiu estas do mi inspectos gin. Estas sur sia propra insuletto. Ne estas shieldo ci tie, do mi ne povas vidi kies domo gi estas. Kaj mi memoras gin de la unuaj filmetoj de Vanege, sed mi pensas ke Vanege ne iris suben, do mi faros tion. Ŝajnas ke ĉi tio estas simple minejo. Ok, kaj tio estas ĉio. Do mi supozas ke la supra dometo estis konstruita simple por tio, por fari minejon sube. Ok, kaj ĉi tio, kio denove estas ĉi tio? Mi, oh jes, la ho, ĉu ĉi tio estas la svisa flago? Mi forgesis, sed mi nun memoras ke tio ankoraŭ estas konstruata. Ok. Sed jam aspektas tre bela. Eble ja estas finita. Ancora almeno mi ne vidis tion antaŭe, do mi inspektos ĝin nu. Wow, ĉi tiuj ŝafoj ne havas sufiĉe da spaco. Oh, kompatindaj ŝafoj. Ok, saluton. Wow, ĉi tio estas tre bela. Vere, wow. Mi, se mi povus fari ion tiel bela kiel ĉi tio, mi estus tre feliĉa. Mi demandas min kiu fakte konstruis ĉi tion. Eble mi povus vidi de la alia konstruaĵo. Ok, jes, tre bela, kaj oni povas vidi sufiĉe for de ĉi tie. Jen mia domo, la biblioteko, la Esperanta flago kaj la grandega kultivejo. Ĉi tio estas tre utila por pli bone ekkoni la ĉirkaŭaĵoj. Mi supozas ke la ĉirkaŭaĵojn de ĉi tiu komenceo. Kaj tio mi pensas estas la domo de Eduardo, kiu nun estas surete. Bone, kaj mi pensas ke mi povas fali ĉi tie. Mi ankaŭ povas iri tre sube. Jes, mi vidis ĉi tion antaŭe. Wow, estas kiel
grandega arbo, mi scusas. Ai. Compreneble estas multaj aferoj ĉi tie. Tio estas mem comprenebla post ĉi tiaj konstruado. Okay. Mi tre ŝatas ĉi tion. Kaj eble tio estas la... Oh ne, okay. Ah yes, Fluffy Cookie Lover. Verŝajne faris ĉi tion. Kaj ankaŭ tion. Tie. Yes, kaj... mi pensas ke Vanege vizitis tiun lokon, sed ne ĉi tiun ankoraŭ. Ĉar ĝi ne estis finita tiam, eble ankoraŭ ne ĉi tiam, sed mi pensas ke ja aspektas finita. Okay. Do, fariĝas nokto. Spereble mi ne mortos. Do, mi supozas ke mi vizitos la bibliotekon, eble? Mi ankoraŭ ankaŭ tie mi ne estis dum sufiĉe longe da tempo. Sufiĉe multe da tempo. Fakte estas multaj enirejoj de la Sorĉtablon, okay. De la biblioteko. Ah, jes, kaj ĉi tio estas la nova sorĉtablo. Ĉu mi povas... Ah, mi forgesis kiu kiel tio funkcias, sed mi ŝajnas ke mi bezonas alian aferon por fari tion. Kaj mi inspektos mian keston. Estas nenio ĉi tie. Ok. Kaj nun estas pli da ludantoj kiel nu Vanege jam montris tion. No, mi devas manĝi, mi ne plu povas kuri. Sed ŝajnas ke ĉi tie oni nun povas fari tre for. Oh, mi supozas ke oni povas etendigi la mapon, etendi la mapon tiel, sed mi volis konstrui mapon ĉi tian mapon antaŭe, sed la mapo ne funkciis en kiam mi provis tion. Okay. Oh jes, kaj nun mi memoras. Okay. Mi bezonas karton, ĉareton, mi supozas. Sed mi ne havas tion, do mi simple kuros. Sed jes, mi scias ke la sabla vilaĝo estas multe pli granda nun, kaj ĝi ne estas tro for, do mi povas kuri. Kaj eble ĉi tio estas ne kaj ĝi ankaŭ estas belaspekta, do mi montros tion. Mi pardonpetas pro la longa kurado. Ĉu mi havas
mine vere havas ion por pli rapidigi ĉi tiun kuradon. Ups. Okay. Mi pensas ke simple devas daŭri en ĉi tiu direkto. Mi supozas ke mi povas uzi ĉi tion. Espereble neniu volis uzi ĝin. Neniu alia. Estas tre foro, mi pensis, eble mi ne fakte ne plu iras al la sabla vilaĝo, ĉar estis alia vojo antaŭe. Sed mi supozas ke mi estis... Ne, mi estis en la biblioteko, do mi ne estis tre for de la sabla vilaĝo. No, mi vidos tion. Jes, okej. Okay. Ŝajnas ke mi estas en alia loko nun. Jes, ĉi tio. Okej, okay, do mi... Okej. Okay. Mi iros denove, kaj mi bezonos... Ne, okej. Okay. Kompreneble, tio estas nur pro la... Pro ĉi tio. Sed... Ie mi devos... Shaltilon por iri alla giusta per la giusta vojo. Mi pensas che do timida descendo. Mi supposas che mi anca povas simple. Ne, okej. Okay. Eble tio ne estis bona ideo. Jam iras ĉi tien, kompreneble, mi forgesis. Ĉu mi... Jes, okej. Okay. Ĝus sufiĉe da... Jes, okej, okay, do. Ĉi tie estas la sabla vilaĝo, kaj kiel vi povas vidi, nun estas tre granda. Kaj estas multaj tre multaj domoj, ĉar se oni faras metas multajn pordojn, tio allogas vilaĝanojn. Kaj Eduardo ĉi tie saluton. Construis la plei parto de ĉi tio kun, mi pensas, kun Cesar Lea, mi ne certas. Kaj wow, estas eĉ pli granda ol la lasta fojo ke mi estis ĉi tie. Fian pontomojn. Mi supozas ke ĉi tio estas momenton. Jes. Pontomojn. Jes, bone, mi ŝatas tion. Jes, mi tre ŝatas l'aspetto de ĉi tiu tuta vilaĝo nun. Do mi trakuros ĝin por ke montri al vi precize kiel granda ĝi estas. Kaj ankaŭ estas kunikloj ĉi tie, mi ankaŭ tio plaĉas al mi. Kaj Eduardo diris ke la kunikloj estas amikoj, ne manĝaĵoj. Sed tio estas mem komprenebla, mi pensas. Kaj jen ankaŭ estas fera golemo, mi pensas, eble. Mi ne certas pri la esperanta vorto, sed ĝi povas protekti la vilaĝon kontraŭ tiajn monstrojn.
Sed anca mi povas provi tion. Ok. Mi bezonas pli da lumo ĉi tie. Eble. Do. Yes, mi supposas ke tio sufiĉos por ĉi tiu filmeto. Dankon denove pro via spektado. Nu, mi volis diri ke mi estos ĉe miaj gepatroj ĉi semajnfine. Se kaj tiam mi povos multe pli alŝuti filmetojn, sed vi jam vidos tion kiam ĉi tiu filmeto estos alŝutita. Do mi supozas ke ne estas utila por mi diri tion. Sed jes, espereble ĉi tiu semajnfino dum ĉi tiu venonta semajnfino mi povas alŝuti la filmeto en kiu mi jam faris sed ankoraŭ ne povis alŝuti. Do, denove dankon kaj ĝis la venonta filmeto.